Já, það kemur tveir. Góður hlustendur, menn í eldhúsumræðum. Þau eru mættir hér Þórður Magnússon, dómskáld og tónfræðikennari, og Ríkharður Örn Pálsson, tónskáld og tónfræðikennari. Hann hristir nú höfuðið við tónskáldinu, en það er ekki rétt. Hann hefur útsett allt mögulegt og sami alls konar tertur, er það ekki? Jó, svona allt mögulegt, sko, en ég ekki stöður í tíðin eins og Þórður náttúrulega í sínu. Þú vilt ekki heita tónskáld, tónsmiður kannski? Jú, svona kalla það, með vilja, já. Ég vona ég ekki móðgæði. En fyrsti dagsins í dag, hann er skrifaður af Jóni Þórarinssyni og er tekinn úr Biblíu allra tónlistarnema, Stafrófi tónfræðinnar, sem var og hét, var aðal bókin hérna á Íslandi allavega í mínu ungdæmi og þótti alveg afrek að því að hann þjappaði helstu atriðum tónfræðinnar og nótnaskriftar, nótnalestus inn í þessa litlu bók. Og ég hef lyft mér að segja að það ætti enginn að voga sér að tala í fjölmiðli eða skrifa nema að hafa allt á hraðbergi sem að Jón segir í þessari litlu bók. Það ætti eiginlega að vera bara próf fyrir alla þá sem sækja störf og meira segja tónlistardeild Ríkisútvarpsins. Það veit ég nú eigin raun, en það var ég með það í 8 ár. En látum alltaf svívirðingar lönd á leið. Ég ætla fyrst að byrja áður en við lesum pistilinn og fyrir að huglega hann. Að aðeins að taka upp þráðinn frá fyrri þætti. Við vorum þá að tala hugtök eins og í þessum þættu og þáttum sem að koma í kjölfarið og hvernig þau eru notuð eða ekki notuð. Þannig að eiginlega áherslu á ekki notuð og við nefndum í því sambandi til dæmis fyrirbæri tónlist. Það er notað alla skapaða hluti til að stoppa þetta eindalmítur ekki, segir mér eitthvað sem tónlist er nota sem er svona vásamt að nota hugtaki Hvað áttu við sérstaklega, Guðmundur? Ég veit það ekki, er ekki eitthvað að kalla tónlist þannig að þú ert ekki alveg sáttu við þessi tónlist? Jú, allt er milli hímis og jarðar að kalla tónlist í dag, er ekki allt reyndar kalla list og allir listamenn. Þú þurfur eftir þér eitthvað við svona? Já, maður spura sér til dæmis hvort að auglýsingarstef séu tónlist. Þessi var góður. Já, tónlist. Og eins ræddu tónskáld, hugtaki tónskáld. Ég líka við að segja hver sá sem tekur upp gítar og kassagítar og kann 3 vinnukonugrip sé ávarpaður sem tónskáld í útvarpi eða sjónvarpi og sjónvarpsþáttum. Er það rétt hjá mér ekki? Jú, þetta eru þessi svoköldu vinnukonugrip hérna sem ná ótrúlega langt og hérna miklu lengra heldur en þegar voru hönnuð á sínum tíma að menn sáu fyrir. Já. En þú, Þórður minn, viltu segja eitthvað þetta? Hvað eru tónskáld og hvað er? Já. Eru vinnukonu tónsmíðar tónskáldaverk? Það gæti verið það, ég menna ef þetta væri rosalega mikið meistarverk. Ég heyrði nú verk eftir föðin Megas, lítið lag sem þú útsettir fyrir sveit. Hvað heiti það nátt? Það var óskaplega fallegt. Fyrir symfóníusveit á? Nei, ég man það ekki. Strenga kvintett. Allir það ekki? Já, ég útsettir reynda alltaf mikið eftir pappa minn. Það er óskaplega fallegt lag. Það er 2 stjörnum kannski. Það getur við stýnt það. Tíminn flýgur áfram og hann teymir mig á eftir sér. La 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 la
Þetta er náttúrulega gullfallnir lag, ekki síður heldur en sko lagi úr Silfurtunglinu hans Jóns Nordals. Þetta svo ég klári þetta er eitt af örfáum lögum sem pabbi sko í rauninni útsetti sjálfur. Hvernig þá? Já, sko það til nótur sem eru bara mjög nákvæmar. Þannig oftast vinnur hann þannig að hann býr til hljómagrind, en í þessu tilviki þá skrifaði hann alveg niður allar nótunar í hljómanum og hvernig það er þetta að vera að speysa þær. Og hvað þú þá kallaður útsettir? Í þessu tilviki, ég hef útsett fullt af lögum eftir hann, í þessu tilviki þá var ég meira svona eins og maðurinn sem ákveður hvað er rödd. Það er skil. En hann sem sagt skrifaði þetta í 4 rödda sats. Já, það skrifaði til í 4 rödd útsendingu pluss laglína. Já, mega náttúrulega snillingur. Svo séð það ekki. Jæja, en sem svo er annað uppáhaldsorð sem hugtak sem ég nefndi líka að því mér annt það í síðasta þætti okkar, spjallþætti, og það var orðið málfátækt. Málfátækt. Og ég sá eftiráhyggja að hafa ekki varpað fram eftirfarandi sko að hætta að tala ost og súrmjólk og léttmjólk og gátaost og sonaost og gráðost og skýr og alls, kalla þetta bara allt saman einu rammi mjólkuvörur. Hvernig lístur á það ekki? Mjólkuvörur, jú, það er ágætt. Heldur þið ekki leiðilegt að hlusta á auglýsingar þá? Ég veit ekki, ég forðast nú að hlusta á auglýsingar. Ég tel þær að vera komnar upp fyrir mettunastig. Hlusta þú auglýsingar? Man neyðist til þess stundum, en ég hef reyndar ef ég er með fjarstýringu, til dæmis er að horfa á sjónvarp og er með fjarstýringu við hendina, þá er ég fljótur að ýta á. Segjum 3. Fljótur að því maður. Já. En í samtölu auglýsingar reynda sá ég í þínu virta tímariti Musical Quarterly fyrir mörgum ánum. Þar var skrifað nótu elsta jingle eins og heitir fyrir vestan, auglýsingalag sem hefur varðist á nótum. Og það var You wonder where the yellow went if you brush your teeth with Pepsodent. You wonder where the yellow went when you brush your teeth with Pepsodent. Kannt þú eitthvað? Nei, man ekki neina. Já, þessi var góður ekki. Þessi var fín, þessi var skemmtilegur. Jæja, þá segjum þessu formál og lokið og við, eins og segi, pistill dagsins úr Jóns Biblíu, stafar á tómsræðinar og við viljum fara í kafla nr. 2 sem heitir lengdargildi og svo ekki síður seinni hlutan á honum sem fjallar þagnarmerki og við viljum að tala þögn í tónlist. Við viljum tala lengd í tónlist hér og þögn í tónlist hér. En fyrst skulum heyra þessa latínu sem blessuð börnin okkar þurftu að læra og verða að læra ef það ætla ekki að vera stautfæra músík. Já, lengdargildi, nótnamyndir og lengdargildi standu hér, númer 6. Lög nótnanna segir til hlutfallslega lengd tóna. Lengsta tóna sem nú er í almennri notkun er heilnóta, hún getur skipst í 2 hálfnótur. Innskot, hvað er lengsta nótan þar á undan áður en heilnótan tók við? Já, þessi hérna, já. Brevis, já. Sem þýðir stutt. Þessi ferkanta. Hvernig ætli hinar hafi verið? Það er reyndar ein hérna sem ennþá lengri hérna, það er hérna. Longa. Já, longa, já, alveg rétt. Þetta var stystanótan. Þetta var stystanótan. Svo fórum við bara að snýrum þessu alveg við. Þau nefndi ekki verið að skrifa öll þessu. Tókum við stystu nótuna og gerði hana lengstu nótuna og svo bjökuðu til allt fyrir neðan. Fyrir ekki að segja þetta aftur. Þeir tóku stystu nótuna og í rauninni spegluðu það í hina áttina sko. Já. Þannig að bjökuðu til ennþá styttri nótur.
Já, þetta gekk alltaf út af það að vera fljótar að skrifa, sko. Já, og svo breytist það við það líka að nótasjónu hérna áður fyrir, hún var hérna svona almennt kölluð hvít, ekki sagt, og svo hérna með þessum styttingum þá var hún svartar og svartari. Já. Þetta er skemmtilega rútur. Eða hvað truflaði ég þig? Já, það er sem sagt, heilnóta getur skipst í 2 hálfnótur eða 4 fjórðungsnótur eða 8 áttungsnótur eða 16 sextundupassnótur. Mér minna ég nú kallaði þetta einhvern tíma í tilfellis að þýða þetta er hálfur, fjörglur, áttlur og sextondlur. Það er allavega styttra, sko, en ég er ekki með á Hraðbergi. Þetta var dæmigert eftir Rikka. Já, ég hafði einhvers staðar heima í tölvunni. Eða 30 og annar pass nótur eða 60 og 4 pass nótur, þá var nú farið að fjölga aldeilis fánum þá hérna og bjálkum sem sagt 4 bjálkar eða 5 til að tengja þær allar saman. Já, Er það að koma margar röð? já, einmitt, mér minnar að Beethoven hafi hérna, það aukist á honum á efri árum að skrifa mjög hæg tempó en svona jafnað út með mjög stuttum nótnagildum, þannig að maður sér hana alveg þó að þessi spila lús hægt þá er hérna 4 eða 5 bjálkar í myndinni. Og öfugt. Og öfugt líka, jú. Þá gera hvað? Já, ég veit ekki hérna. Jú, þá skrifa sko rondókaflana í hvítum nótnagildum, hálfnótur og fjórðunótur. Já, akkurat. Jú. En þó það er eftir að spila sko skersó. Já, hvað gekk honum til með þessu? Veit ekki, þetta lestur. Menn fá svona fóbíur við að sjá alveg svart. Ég held það. En halda áfram fyrir okkur. Hvað segirðu? Halda áfram að lesa. Já, viltu að ég haldi áfram annars? Já. Þetta er torfið sem börnum verður að læra. Já, jú, svo var sagt. Hérna áður fyrir. Svo er sagt. Já, Það er bara þannig en þann dag í dag. Þegar menn, börnin þurftu að læra nöfn Miklagans keisara og banamenn þeirra og svoleiðis. Segðu það eitt af tölu Jesú. Já, eða eitthvað svoleiðis. Úr einum brauðbita, var einn keisari sem í listanum, svona þetta dáður. Þið eru hann að vera langt út til umræðefni. Já, og ég haldi áfram með það. Já, elskar mín. Nótnanöfnin segja til það hver stóran hluta úr heilnótun er að ræða hverju sinni, en hver þessara nótna er að lengdargildi helmingur næstu nótu á undan. Þannig þarf 2 áttungsnótur á móti 1 fjórðungsnótu. Eru allir að fylgja okkur? Áfram? En 4 áttungsnótur þarf á móti 1 hálfnótu. 8 sextugasta og 4 passnótur þarf á móti 1 áttungsnótu. Já, þarna er nú Jón fann að stytta þessi formlegu heiti sjálfur. Áttungsnótur, já. Nú, svo er með smá letri hér. Lengdargildi nótna er eingöngu hlutfallslegt eins og áður var vikið að. Raunveruleg lengd þeirra fer eftir hraða lagsins eða tónlagsins. Þannig getur heilnóta í hröðu lagi verið styttri í rauninni en fjórðungsnóta í hægu lagi eins og vorum að tala um. Nákvæmlega. Nema hann segir ekki hvernig þetta hófst. Nei, en þetta komst nú... En þetta líka, hann varð að stytta á mál sitt. Já, jú, vissulega, já. Þetta komst nú eitthvað skikk á þetta eftir að Meltzel fann upp metronómin eins og kunnut er. Já, M fyrir metronóm. Já, akkurat. M, akkurat. Þú ættir nú kannski að segja fólkinu hvað metronóm er. Já, metronóm, taktmælir, þetta sem segir svona TikTok. Það er eitthvað lóð sem er sett á stöng og hún vippar fram og tilbaka. Samkvæmt hvað lögmáli tifar hún áfram? Já, það er bara öfur pendúll eins og í úri, ekki satt? Ég veit ekki, ég er ekki eðlisfræðingur. Nema hvað að nútíma metronómar væntanlega bara rafrænir, þannig að það er ekkert svona mekanístiðum lengur. Já. Og hárnákvæmir. Já, vissulega. Meira? Nú, já, þess vegna er mögulegt að umskrifa lag með breyttum nótnagildum, helmingi styttri eða helmingi lengri án þess að lagið brenglist, ef þess er gætt að lengdarhlutfallið raskist ekki.
Í gamalli tónlist voru notar lengri nótur en þær sem nefndar hafa verið. Nú kemur það. Nú kemur það, já. Sú eina þeirra sem enn kemur fyrir nefnist á latínu brevis, það að segja stutt, það er svona ferköntuð, eitthvað ferkantað form, já. Jafn gildir hún 2 heilnótum. Nafn hennar bendir til þeirra breytingar sem hefur orðið á notkun lengdargildana. Já. Þetta var algengara sem sagt á miðöldum, þessi hvíta nótasjón. Hann búinn? Ja, þetta var það. Já, ég vinur minn. Hvað? Má nefna í þessu samhengi, sko, það íslensku handritin frá því 1600 eitthvað sem í rauninni fullkomin blandað þessu. Já. Og maður þarf í rauninni að giska á hvað menn að gera vegna þess að menn skrifa nótunar eins og þetta séu gömlu nótunar en eru samt með nýja nótnakerfi í huga. Það ekki svolítið flókið? Þetta mjög flókið, sko. Skemmtilegt rannsóknarefni. Maður verður alveg ruglaður og maður næstu í að giska því þetta verður svo flókið. En þá fyrir þá til Siglufjarðar og heimildamanna Bjarnar Þorsteinssonar gerðu þeir sér grein fyrir hvað þau voru að raula eða skrifa niður. Já, ég veist að þeir hafa verið alveg útlærðir með nýjustu tegunda nótnarautan, sko. En þetta voru Hefur skoðað það? Já, ég finnst ég hafi nú séð þetta einhvers staðar og þetta lítur bara mjög nútímalegt út hjá þeim. Já, en það sem ég að tala sko frá 1600, það sem voru íslenskir handritaskrifar sem voru kannski mest að kópera texta, svo fóru þeir að kópera eldri músík og hermdu það eftir útlitinu á tónlist frá 1300 en tæknilega þeir höfðu ekki neina aðrar fyrirmyndir. Já, það voru fyrirmyndan sem þeir höfðu en samt voru þeir, þegar þú skoðar þetta þá passar þetta náttúrulega enga veginn, sko, en þá það sem kallast langa oftast sett á atkvæði sem ætti að vera stutt. Á upptakt? Til dæmis, já. Já, þetta skemmtilegt. Það hafa verið mikil heila þetta er búið að vera mikil heila heilabrot, ég er búin að fást við því mörg ára að reyna að skilja þetta stundum. En Þorlákstíðir, það skrifaður hvítalega sortar? Nú voru það að benda fólki á bókina hans Ottos, hvað heitir hann? Senni, blessaður maðurinn. Robert Abraham Ottosson, ég gleyma honum. Sína ritgerð með þetta. Ég hef ekki lesað hana. Þannig að mér er það hulið, sko. En vandinn sem sagt í þessu dæmi sem Þórður kom með þannig að afritara hafa náttúrulega og það hefur alveg ekki verið mikið frambúð af tónlistarsagfræðingum á þessum tíma sem kunnu skil á eldri nótasjón og í því líkur vandinn þannig ruglast allt saman. Þetta er tormelt allt saman. En hvað er löng músík og hvað er stutt músík? Hvað er löng músík og stutt músík? Ég myndi þá bara halda að Eurovision lag væri stutt músík og hvað? Beethoven symfónía væri löng músík eða Bruckner symfónía. Já, það er líka hægt að líta á þetta sálfræðilega. Því meira sem manni leiðist en því lengri verður músíkin þá hún sé örstuð og öfugt, ekki satt? Jú, þetta er alls skemmtilega tilgáttur. Hver samti lengsta tónverk sem saman hefur verið? Ég held að það hafi verið, var það ekki, finnst þess að það hafi verið John Cage eða eitthvað svolítið sem bjóð til verk sem hann á að spilast á 900 árum eða eitthvað, sko. Já, það getur meira verið. Ég var nú að hugsa bara það sem ég sá í Guinness Book of Records en einhver bretti sem ég man ekki lengur nafnið á. Hann skrifaði allavega einhverja symfóníu sem tók eitthvað 6 eða 7 klukkutíma. Þetta er rétt hjá Þórði. Það getur meira verið, sko. Já. Ég man ekki það allavega einhver verk. Já, ég skal. Fréttunum á 10 ára fresti. Já. Það er að spila eina nótuna. Nei, það er ein nóta sem er spiluð til fjölda ára. Þetta er sérstakt orgel sem að John Cage lét smíða samkvæmt sinni teikningu og spilar eina nótu bara alveg stanslaust.
í eitthvað tiltekinn tíma sem hann ákveður og þá ekki verið að spyrja mínútur eða sekúndur, heldur dag og ár og mánuði, sko. Og svo klukkað með þeim ósköpum þetta úrverk. Hún eftir í kirkju, gamanlega kirkju, ég heldur sem bara afvíjana fyrir löngu, einhvers staðar í Þýskalandi, heldur frekar í austur átt heldur en hina og ég hef þarna séð upptökur það og eftir margra ára bið þá vitað að það kemur búp búp eða eitthvað svona klukkan eitthvað að bípa. Og þá ryðjast inn túristar og þegar loksins þetta búb kemur eða kemur það nokkuð eða skiptur nótu, það vita nákvæmlega hvernig það gerist, þá ryðjast inn túristar ekki síst frá Japan með myndavélar sem maður heyrir ekki nýja tónum fyrir smellið sko í hérna klikk, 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 klikk. Já, eða sjálfur. Eða sjálfur vantarlega, á staðnum. Ef maður heyrir ekki neitt. Já. Þeir fatt ekki sko tilgangin með þessu verki, þetta meditatív hugleiðsluverk. Man á að fara í þessa kirkju. Innsetning sem sagt. Já. Er það ekki? Fara bara í þessa kirkju og hlusta á hann tón. Og bara helst að koma sér heima og kemur nýtt en þetta nú svona ekstra túristaf ég má til með halda orðinu mig já, segir ekki Ég segi bara fyrir maður nú róta en döðróta sko, svo náttúrulega eftir að ákveða hvort slíkt sé list eða hvort þessi bara einhvers konar Já, við erum eftir að tala það ég ætla að fara aðeins aðra sög aðra anekdótu hvaða symfóníur Beethovens með þennan þátt? Dam, bam, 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 bam. Sjöunda. Jú, Allegretto í sjöundum. Já. Svona hljómaði þetta á setningu listahátíðar fyrir margt löngu og Barenboim var að stjórna en Askenasi satt á aftasta bekk. Já. Og þá kom bam, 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 pam, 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 pam. Með þessu fór fram satt allt þingmannalið á fyrstu bekkjum og ráðherrar og borgarstjórar og engun dætti í hug að stoppa þennan ljósmyndara strákling frá tímanum af. Og hann valdi sér alltaf þagnirnar, talandi þagnir, til þess að smetla af, svo hann truflaði ekki músíkina. en hérna, ég tók askina, sko, hlaupandi niður allan stigana, og alveg niður og þreif í nakkadrampi á drengnum og raka hann út svo var bara að byrja upp á nýtt held ég Barenboim var bara að líta á hann sem manndrápsaugum hvað eftir annað að hann fattaði það ekki passaði sér bara að smetla af þegar var þögn Já, sem sagt, það gerði enga skaða svo lengi músík og spilur. Akkurat. Þetta minnir mig á annað sem er mjög algengt í dag og það þegar fólk að taka utan á sælgætisbréfum og einhverju hluta vegna þá halda allir að það valdi minna skaða að taka mjög varlega utan á sælgætisbréfunum og dreifa því yfir sem lengstan tíma. Þannig að oft tekur sko alveg 5 mínútur að ná utan á einum brjósykri. Já. Og maður heyri það á næstu bekkjum. Og meðan er þess að í rauninni enginn sem getur hlustað á tónlistina. Kanntu eitthvað svo? Hefur heyrt hóstakviður í allsækja þögnum? Já, ég veit ekki hvað maður segja um hósta sko, en þetta er náttúrulega alveg rétt. Nei, það er sumir sem velja að hósta alltaf þegar þögn. Já, þegar þögn sko. Það er sérkennileg hugsun á máti sko að þögninni sé ekki partur af listaverkinu. Heldur bara, það gerist ekkit í músíkinni hérna ef það heyrist ekki neitt. Hins vegar er orðið það viðurkennt að fólk hósti á milli kafla að það er nánast orðin partur af tónverkinu.
Jú. Það er þetta er orðið sko, fyrir mér þá er þetta partur af tónleikinu og ég veit að þetta er fyrir fleirum vegna þess að ég hef heyrt að þegar verið að flytja þögn í 4 mínútur og 33 sekúndur eftir John Cage. Já, við segjum okkur fyrst frá því. Það er tónverk sem er bara held ég í 3 köflum. Það er hugleiðsleg músík. Ja. Og byrjar á þögn og endar á þögn og svo kemur næsti köfli. Hvað heitir? Tónverki heitir 4 mínútur og 33 sekúndur, ekki? 4 mínútur 33 sekúndur, já. Já. Sem á að vera þögn. En það sem er skemmtilegt við þetta er það að þegar þetta tónverk er flutt, Já. þá hósta allir á milli kafla. Og það er eina músíki sem þú heyrir. Já, John gerði fulla grein fyrir því og sagði, þetta er hluti af tónlistinni. Þess vegna er ég að segja, þetta er orðið viðurkenndi hluti. Sko, píanóleikari kemur hann á svið og opnar flíil með miklu viðhöfn, tekur svo skeiðklukku sem hverjir og setur nóturnar á púltið og ýtir svo á að það heyrist og setur svo bara með hendur í kjöldu í tiltekna mínútu eða svo. Svo gerir hann svona, ýtir á skeiðklukkur aftur og það heyrist, það vita allir að þáttur hún í búinn. Há koma hóstakviður. Svo lyftur hann aftur upp hönd og annað þáttur heft og svona alveg til enda. Og þegar þetta verk var frumflutt á sínum tíma í Ameríku, þá var alltaf allt vitlaust að verða. Fólk þoldi ekki svona þögn. En nútidags þegar þetta er flutt á nútíma tónlistarhátíðum og jafnvel bara á klassískum tónleikum, þá vita allir til hvað sér allast það, þeir eiga að hugleiða þögnina. Og svo er það hósta. Og svo eiga það hósta með Svo mega er hósta eða vilja. milli kafla. Milli kafla. Ég hef séð það sem ég er búin að sjá nokkra svona flutninga. Ég er búin að skoða þetta svolítið á YouTube. Því ég var að kenna tónlistarsögu, þá var ég að leita heppilegum flutningi til þess að... Já, þeir eru margir. Já, þannig ég skoðaði ansi marga flutninga og þetta virðist alltaf að vera skemmtilegsti hluti tónleikana. Fólk er svo tilbúið að hafa þögn í 4 mínútur. Það er dásamlegt að hafa þögn í 4 mínútur og það er allir tilbúin til þess að taka þátt í því. Hvað heldur þú þegar menn eru búin að skrölda í neðanjarðarlestum og hlusta á hallærislegar auglýsingar í útvarp og sjónvarpi og bílaumferð og koma svo inn í tónleikasal og horfa bara á fallegan flíl og bónaðan? Vil þú segja mér að það sé ennþá verið að flytja þetta hundgamla framhússtefnuverk? Það er ekki hundgamalt með hvað? Já, miðað við hérna það... 9. Beethovens? Já, kannski ekki, en ég meina, er þetta ekki frá eitthvað snemma á 7. áratug? 50. Þetta er örugglega með mest spiluðu verkunum eftir hann. Fyrir þetta náttúrulega verkin fyrir prepared piano. Já. Og titillinn, byggist hann ekki á einhverjum hérna svona tónsálfræðilegum niðurstöðum á rannsóknum að svona athyglis tímarammi meðalmannsins eru hérna þetta margar mínútur og sekundur. Var það ekki þannig? Ég minnist þess ekki. Ef ég ætla að láta hana, ef ég ætla að hanna strætókerfi, þá væri þetta cirka tíminn sem myndi vera á billi. Þetta er tíminn sem þú þolir alveg fullkomlega án þess að neitt gerist. Ef þú þarft að bíða í strætó eftir 10 mínútur, í 10 mínútur þá leiðist þér. Já. Er þetta þá rétt hjá Rikka? Þetta sé eitthvað útpælingi? Ég hef þess að 5 mínútur en 4:33 er kannski nákvæmara. Já, en þá erum við búin að komast að því í þessu tala okkar að John Cage samdi lengsta verkið og þöglasta. Ekki rétt? Jú, tónlist sem flestir ráða við að flytja. Já. Ég get nú allir hlust á einn tón. Já, hver var hinn rétti til 4, hvað? 33. 33 ár, já. Ef ég man rétt. Já. Þetta er svo verk eftir Honegger sem heitir Passavík 400 eitthvað. 230 eitthvað, það er í höfuð á hvað gufulest. Lokomotív. Og nei, hérna ekki 4 eitthvað.
Jú, var það ekki, þetta lá í loftuna þessum tíma, menn hérna sömdu hérna tækni framfarir, voru hérna rússar eða sovjetmennir þekktir fyrir svo kallað traktorsmúsík. Já, músíkmekaník. Já, eitthvað svoleiðis. Það er rétt. Jæja, en nú skulum við snúa okkur að hérna klassíska repertoari. Munið þið eftir einhverjum spennandi þögnum eða löngum nótum í tónlist, orðalaust? Í óperum, í symfóníum? Ég held ekki sérstætt, en það er náttúrulega engin spurning að svona dramatísk þögn og hárréttum stað gerir ansi mikið fyrir verkið og stemninguna og staðnum, sko. Og sömuleiðis langanótur á réttum stað. Já, þetta náttúrulega virkar saman, sko. Já, en þú getur ekki nefnt, þið kemur ekkert í hugan. Hvað segirðu? Dettur þér ekkert í hug? Ekki tiltæki í verkina, bara standandi fæti, nei. Einhver óperu? Nei. Symfóní eftir Tchaikovsky? Nei, svo sem ekki, nei, það úr og grúin að þessu, allstaðar. Já, minna. Það er sama hér, ég man ekki til einu tilteknu sérstöku sem ég hef eitthvað. Allt í lagi, þá skal ég snúa spurningunum við. Sko, þögnin kallar á músík og músíkin kallar eftir vissan tíma á þögn. Þetta var mjög gáfulegt. Það var ekki? Jú, finnst það ekki Þórður? Jú, þetta var einmitt kjarnamálsins. Kjarnamálsins. Vildi þess að þetta var stúmum þess aðeins við og segjum hvenær í tónlistasögunni hófst þessi, ég má ekki nota orðið, það gefi ykkur vísbendingar, hófst það fyrirbæri að gera svona langa dramatíska þagnir eða langa dramatíska ljóma. Hvenær sirka bát? Er það í Mozart, Haydn? Sturm und Drang, svona Haydn, Mozart, myndi ég segja. Já. Það, ég meina, maður eins og Bach hefði nú átt að geta látið sér þetta í hug og jafnvel fyrir. Er það ekki? Held ekki. Það voru alltaf bara, hann var í allir í þessum stuttu þáttum. Já, það náttúrulega fylgdi bara ákveðna stílum, sko, þessi komplementær stíl sem í raun og veru eins og stanslaus saumavél nema bara efni færist á milli ratta. Forstimung. Hvað segir það? Ja, bara stefja úrvinnsla. Já, jú. Nei, sennilega nú er það rétt hjá Þórði að þetta sé miklu algengara síðar. Í kannski Sturm und Drang stílum. Sem náttúrulega mjög afstæð hugtak sem hann tekur sér mjög varlega mun. Hvernig er Sturm und Drang tímabilið? Ég tengið alltaf við Haydn. Þannig ég myndi segja að það væri þá upp úr 1760 fram að Beethoven tekur við því. En maður myndi ekki endilega kalla hann Sturm und Drang. En Mozart, var hann ekki Sturm und Drang? Jú, hann fyllir alveg það, finnst mér. Nefndu óperu eftir hann sem að geti verið raunverulega Sturm und Drang, hugsa sér sérstaklega Endirinn. Höfningur. Já, ég veit ekki, ég ætla nú frekar að nefna Carl Philipp Emanuel Bach, sko, sem típiskur Sturm und Drang höfundur. Já, ég var að letast eftir Don Giovanni. Don Giovanni! Munið? Já. Jú, svo sem. En Don Giovanni. Já, Don Octave, eins og hann Pítiku Bach kallaði hann, já. En hvernig var Carl Philipp Emanuel Bach? Vitum við það? Hvernig gæti hann flokkast undir Sturm und Drang? Já, ég veit ekki hvort hann hefði fundið upp. Var einhver stormur í honum?
Já, hann bara samt þessa snem klassísku dramatísku symfóníur sem mörgum hefur þótt líkjast eða komast einna næst þessu hugtaki. Ég veit ekki hver bjó til hugtakið. Hvað voru það langar yfirleitt? Já, það voru svo sem, 20-30 myndur? Nei. Var það ekki? Nei. Voru styttri? Já. Miklu styttri? Nú, ertu að tala uppruna flutning svona cirka? Nei. Ó, já. Ég er bara að tala fjölda blaðsína. Já. Já, nei, ég held að sé ná alltaf að tala það, en Schubert og Schumann, þeir sömdu svona melodrömmur, það sem sungið og... Já, það komst í tísku, en Mozart, hann rétt náði í þessa tísku á hann og dó. Já, þá segja þá kvæðið flutt með miklum tilþrifum, en ekki sungið. Já, passar. Hefur þið heyrt svoleiðis? Nei, jú, ég meina við heyrt svoleiðis, en ég þekkti ekki þessa tradísjón. Ertu að minna á tímum Schubert og Schumann hafi menn... Já, svona frá 1800 þá var þetta mjög í tísku þegar enda líka voru skáld í hávegum. Getur verið að þetta hafi svo verið inspirasjón fyrir Schönberg í að búa til sprekkisang. Sprekkisang? Já, það er ekki langt að segja það. Nei, ég meina kannski var hann fengið ídeuna frá melodramanum. Hann er nú bara í vín og vokk. Ég hef alltaf ímyndað mér að þetta sprekkstimi væri tæknilega lausn á því hvernig þú getur verið með söngvara í þessu tónmáli. Menn þess að söngvarin getur náttúrulega augljóslega ekki sungið rétt að tóna og fyllt þessu flókna tónmáli. Það skrýtna er nú því ég á dóttur fyrir söngkona fyrir dóttur. Hún var einmitt að syngja Schönberg núna daginn í Vínarborg. Hún sagði, ég er ekki, hvernig segir maður þetta? Ég á ekki vandræði með nóturnar. Það er þessi sprekt söngur sem ég veit aldrei hvernig ég á að túlka. Þú er bara að nota hugmyndaflið. Já, var ekki Kathy Berberian ein af þessum snillingum akkurat í þessum stíl? Hún náttúrulega gerði flest sem avantgardista lögðu fyrir hana, en ég held þú þótt briljeraði akkurat í þessu sprekkstemmið, Já. Það er ekki rétt? Það getur verið. Svo kom Stravinsky og var svolítið með Pierre Lunaire í huga, þegar hann samdi sín litlu japansku stykki og fleira. En þá náttúrulega fór hann allt aðra leið. Þá bjóð hann til diatóniska laglínur fyrir söngvarann og setti þær inn í þetta í rauninni Pierre Lunaire samhengi og virkaði líka fullkomlega. Hjálpa okkur að vita hvað diatónika er. Diatónika er þá hefðbundin 17 skali sem skiptist þá upp með stóru litlu. Já, skrítið. Ég ræði þetta augnablik því ég heyrði doktor í músík segja á íslensku að eitthvað væri innan hins hefðbundna diatóniska skala en það væri 12 tónar í áttundinni. Það eru 7 tónar í diatóniskum skala, það er alveg... Já, svona eru doktorar, þeir geti klikkað. Já, hún er að tala með misstígan, skala, svona samsettur úr hálftóns og heiltóns skrefum, Og svo þetta fast munstur og svo fer það eftir því hvað það liggur í skalanum, hvort að við erum að tala dúr og máli eða kirkjutóntegundir. Þetta er svolítið flókið hjá okkur. Já. En ég hef aldrei heyrt tala diatónskan tónstega sem væri smástígur. Það heitir kromatískur. Misstígur. Misstígur? Já. Og er nú að hækjum? Nei, ég veit það skrítið nafn á kromatískur þegar misstígur. Mismunandi stórskref. Já. Nei, það er svona eins og 8 tón, heitir það ekki á ykkur? Jú, það er það alveg jafnt, það er heiltónn og hálftónn. Hálftónbil og heilt og hálftónn. Þannig þú vilt meina að diatónsku tónstíði ætti að heita misstígur, ef ég skilji rétt. Já, því miður auðvitað misstígur. Það er eitt af markaður eitthvað. Svo jafnstígur er það tónstíði sem er heiltónar eða hálftónar. Já. Og pentatóniskur tónstíði ætti að... Pentatóniskur skali er þá líka misstígur skali. Nei, hann er bara hjólastól. 5 tónar. Hann eru 5 tónar. Já.
En diatónisku tónstig það sem við Vesturlandabúar erum svo með í kollinum að við erum svo auðvitað með að heyra þessa tóna fyrir okkur og við þurfum í rauninni ekki að finna tónbilina því við erum bara með tilbúin skalan. Við erum búin að heyra þetta svo oft. Ég spyr einu. Þú svolítið sérfræðingur í Eurovision, eða Eurovision, jú víst. Já. Jú. Hérna, lögin sem eru í Eurovision, í hvaða tónstigum eru þau búin til? Það diatónisku sem hvítunótna frá C til C? Ég get að svara því mjög hratt, diatónisku tónstigi mjög ráðandi í Eurovision, en hins vegar elskaðir landsljóma úr moll. Einmitt, fjórðastir og svo framvegis. Já, þannig að það mjög algengt í Eurovision lögum að sljómagangurinn sé kannski C-dúr, A-dúr, B-dúr, C-dúr. F-mál. F-mál, já. Hvað segir þú, Ríkki? Þetta ekki allt voðalega einfalt? Svona vinnukonu greipa á aðra plani? Jú, ég var einmitt að hugsa hérna að það væri gaman að kortleggja þetta slitnasta og útjaskaðasta klisjudæmi til þess að fá nýjar hugmynd út frá því. Akkur hérna hafa pedagógar og kennslufræðingar ekki nota akkurat svona eins og til dæmis Eurovision, það sem algengast og hérna látið svo síðan nemendur spreyta sig á því að fika sig út frá þessu útjaskaðasta bara stigast í. Þetta kannski bara þjóðlíkillinn að frumleika. Já, segjum það. Hérna hafið þið fylgst með með ekki móðganir, en það alls ekki ætlun með þessu. Við erum að reyna að vera fræðandi hér. Hérna, hafið þið fylgst með 4, 5 og 6 spekingum ræða lögin í Eurovision 40 eitthvað, hafið þið reykist og svo liðst allt? Ég hef reykist á þetta en ég hef ekki lagt mig eftir að hlusta á þetta. En hvað er sagt þar? Þeir eru að ræða til dæmis bara gæði lagana og út frá einhverjum ákveðnum lögmálum sem gilda í Eurovision. Og hver eru þau? Ég bara ekki nefnt að setja mig alveg nú vel inn í það, þannig að við finnst það. Heldur á sér einhver lögmál? Já, það er fullt af lögmálum í þessu. En þetta er bara ekki nógu spennandi tónheimur fyrir mig, þannig að ég hef ekki lagt mig eftir að setja mig inn í hvaða lögmál þetta eru. Ég kann þetta góðan. Þetta minnum það sem gamall starfsmaður hjá sænska, hvað heitir það, kóta Steam? Steam. Já, höfundar félagið. Stef, akkurat. Hann var búinn að vera þarna í 40-50 ár og hann sagði nú mín regla virðist vera sú eins og norðan sænsku, komplicerat pop er sällan bra pop. Já. Sem sagt, það er sjálfna skemmtilegt. Nei, þetta byggist á því að ná örri útbreiðslu og skemmstum tíma, en þar með er náttúrulega fórnað oft leið endingagildi. Ef það endist eitthvað lengur en ætlað þá breytist þetta í síkræningja, evergreen. Evergreen. Já. Meiri White Dreaming of a White Christmas. Herra tónskáld. Semur þú tónverki þín til þess að þau komist í fyrsta sæti á okkur listum? Nei, ég hef... Kanntu ekki á þessu lögmál? Ég hef svo lítið kynnt mér þessu lögmál. Fyrir hvernig þetta semja þá? Aðalega fyrir sjálfa mig. Hvað stælar eru það? Þetta er bara, mér finnst þetta, ég hef einhvern veginn alltaf sami tónlist sem ég finnst, reyna að gera tónlist sem ég finnst, líkjast tónlist sem ég finnst sjálfum skemmtileg. Og ef einhver annar öðrum finnst þú skemmtileg þá er það náttúrulega bónus. Þá er ekki nema 1 eða 2. Já, en fyrst og fremst er þetta náttúrulega, maður að gera þetta fyrir sjálfa sig og þannig held að listamenn eigi alltaf að hugsa þannig, Þannig að leið og ferð að búa til tónlist til þess að reyna að þóknast einhver öðrum, þá ertu farin að reyna að setja það inn í hvernig einhverjum öðrum finnst eitthvað, en það er ekkert auðveldara en að misskilja það. Það er skonar klám. Þú skilur hvernig þú sjálfur hugsaðar, en þú myndi aldrei skilja fullkomlega hvernig einhvern annan hugsaðar. Hvernig þólur þá fyrirbæri eins og Eurovision?
Ég leiði svolítið hjá mér. Heldur þú móðgir ekki alla svokallega tónlistarunendur? Ég hann og annar sem ánotað þá sem hlusta á poppinendur. Ég náttúrulega skil að það er að finnast allt skemmtilegt. Þetta bara spurning hvað forsendum maður setur fyrir sjálfan sig og það í rauninni ekkit óæðra að finnast eitthvað svona skemmtilegt og mér fannst persónulega hef ég alveg tekið tímabil í mínu lífi þar sem mér finnst alls konar hlutir mjög skemmtilegir sem mér síðan smátt og smátt fyrir að hundleiðast. Þú vex upp úr þeim? Maður vex upp úr því en það ekkit, ég fyrirlít ekkit sjálf mig fyrir að hafa haft þetta gaman aðeins á sinni tíma. Mér datt í hug spurning bara sem að mér flög í huga. Hver munur, svo fluga á huga, hver munurinn á dægur, flugu, smíði og fluguveiði? Fluguveiði? Veit ekki, þetta kemur nú alveg sikur áttina, þannig að ég veit ekki hvernig það þessu. Nei, það í hvort ekki gert sér skemmtilega. Hvort ekki gert til þess að ná sér í einhverja bráð. Það held ég að sambröðin hætti. Menn hafa alveg óstjórnlega þólum með í lagsfæðum. Já, ég skil ekki alveg spurninguna. Nú djúp. Já. Kemur ekki ákveð áhald við sögu þarna sem í báðum tilvikunina sem hægt að kalla krækju eða á ensku húk. Jú. Já, eða svona, það er beitan sem sagt. Kannast þau það? Já. Já, það er það eitt af þessu lögmálum. Já, þú skal samt hægt að tala við mig eins og ég sé við úr þessum sérfræðingur. Ég veit búið að lítið. Ég má ekki skilja þið út þetta. Hvað varst þú að segja, Rikki? Nei, þetta er nú dálítið interessant fyrirbrigði og það eru húkina í klassíkina ekki síður en í Eurovision lögum, sko. Meðvituð og ómeðvituð, en já, það er bara örfáir tónar sem grípa. Nefndu dæmi? Þú hefur nú nefnt þetta. Jú. Já. Rytmistæmi, það sami höfundur, hann er hægt að þekkja þáttinn bara á rytmanum. Já. Þetta er dæmi rytmistahúk. Nánar tiltekið. Bolero eftir Ravel. Nei, þetta er Nei, ég er ekki að segja píanókonsert, Beethovens. Ég veit það, ég er að tala ekki kannski. Kannski ég veit að sumir hlustundur það ekki. Já, svolítið. Ég vildi bara láta það koma fram. Já, segðu það. Já, nú lokar þátturinn í 4. Spila hann aftur fyrir hlustundur. Mistrið, já. En ég sagði Ravel Bolero sem dæmi kanntu að tróma það? Já, býtum við. Já, einhvern veginn svona. Þetta er rétt hjá hann? Já. Er þetta húk? Er þetta öngull eða fluga? Þetta er kats, já. Kats. Ég veit þú ekki sérfræðingur í Eurovision. Þetta gengur náttúrulega út í gegnum allt verkið. Hefur þú sagði svona tricks í tónverki? Já. Eða húk? Örugglega, já. Reyndu að hugsa. Hvað er lengst það sem þú farið í því? Ég veit þú nota þjóðlög. Jú, ég nota diatónisk lög oft í mínu tónverkum sem er svona þá krækir fólk í það. Skammast þín ekkert? Alls ekki, þetta er partur af tónlist. Tónlist þarf í rauninni að vera blanda því að vera eitthvað fyrirsjáanlegt en á sama tíma eitthvað sem kemur óvart. Nákvæmlega. Segðu þú? Nákvæmlega, það vegur salt milli hins vænta og hins óvænta. Svakalega eru við gáðar. Og mikið af öðru fyrir sig, þá mishefnast þetta. En hinn rétti balans tryggir óskerta athygli í furðulega langan tíma allavega.
Já, það að koma á óvart á réttum stöðum en ekki of. Ef þú reynar að koma óvart í sífellun þá hættur að koma á óvart. Þetta rétt að hlutfalli skilur. Já, þá byrst að venda kvæðið sinni kross. Hvað ætli sé nú styrsta tónverk sem samið hefur verið? Ég veit ekki. Þórður ekki Eurovision, maður að hugsa. Ég bara, þetta er náttúrulega í Webben, hann samti einstaklega stutt tónverk. Hvað eru þau löng? Sko, kaflanir eru stundum 40 sekundur, stundum 50 og stundum 1,5. Og svo er kannski á 3 þáttaverk, kannski 3 mínútur tæpar. 4. Já. 4. Mér meinir að Beethoven hafa nú samið bagatellu upp á innan við 20 sekundur. Já, er það ekki rétt? Þá bara ber þér að syngja hana. Nei, það man ég ekki. Ég man ekki alla bagatellu. Hvað er bagatella? Já, það er bara svona... Það er baka. Smáatriði, svona lítilræði. Augenblick. Já, eitthvað svoleiðis, svona albumblatt eða hvað mann kallar þetta í því? Já. Hann samdi hvað, 3? Music moment. Já, eitthvað svoleiðis, já, hann samdi hvað, hann bjóð til 3 söfn að þessu og svo eru einhverja þar fyrir utan sem eru án opusnúmer, sko, svona, já, utan gott að. Já, kannski eitthvað skona drög. Já, ég veit ekki hvað tilgangi þetta var gefið út, sko, en sumt að þessu furðu framsækið fyrir hans tíma. Svo kannski ekki haldið að þetta myndi komast í fyrsta sæti. Þetta átti að vera létt og skemmtilegt, sko, ég meina, það einhver síður, en þá gæti maður auðvitað, maður þekki ekki fyrir, en maður ekki ímynda sér að þetta sé alveg frá undir 1900 eða eitthvað svoleiðis, jafnvel seinna, sumt að því. Mér finnst það lélegt hjá okkur að geta ekki nefnt eitthvað eina smámynd, svona sem Mona Lisa, hún er ekki stór. Áttu við 4 Ylvísu? Nei, Mona Lisa. Fyrirmyndin af Mona Lisa myndið er lítil. Hver samdi það? Hver samdi Mona Lisa? Þú ert að tala Furylís eftir Beethoven eða? Nei, ég að segja að við getum nefnt Mona Lisa eftir hvað málara? Já, Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci. Já. Það getur allir nefnt hana, en það getur... Ég held að vera að tala um músík, sko. Nei, ég meinti það að við vitum öll það veit allir heimurinn að Mona Lisa til og hún er bara pínlítið svona frímerki sem að nei hann gæti stungið inn á sig og fara með hann til Frakklands. Já, hann þótt svo vænt þessa mynd. Vildi ég sagt að getum við ekki nefnt neitt allt til að breytum umræðum með eitthvað sönglag sem allir kunna. Já. Er það ennþá að tala um stutt? Stutt Sönglag sem allir kunna? Eitthvað íslensk kannski. Já, góða mamma, það er mjög stutt. Syngdu það fyrir okkur. Góða mamma, gefðu mér góða mjölk að drekka. Búið. Nei, þetta er satt. Já, 3 tóna lag. Tónsviðið bara 3 tónar, sko. Do, re, mi, mi. Do, re, mi, mi, do, re, mi, re, mi. Já. Þetta er alveg ekta svona smábarnalag, ég sagði. Þau ekki syngja þetta saman og lokum sem allir getur leið. En við skulum ekki með neina mála líka, það er búið að gera nóg af því. Einhver gefið tóninn. Myndu ekki ganga í þéttum kanon? Við skulum ekki leggja það á okkur hérna núna. Ok, já. Gefðu tóninn. Do. Og svo. Do, re, mi, mi, do, re, mi. Do, re, mi, mi, re, mi. Do, re, mi, mi, do, re, mi. Do, re, mi, mi, re, do. Já, mér myndi að þetta væri hérna 2 frasar. Já, þetta er bara endurtekning.
Já, þetta er ekki það sem trúmbadúra hérna kölluðu hérna milliniðurlagið hérna opið og hitt lokað. Úver kló. Þetta kallað fullkomin eða ófullkomin aðalendir. Já, akkurat. Fullkomin eða ófullkomin aðalendir. Mér er alveg saman með það. Ég nota þetta til þess að kenna munin. Ég notaði þetta lag til þess að kenna munin á ófullkomnum og fullkomnum. Þess vegna kunnur það. Já. Vil ég segja eitthvað á lokum eða og ég þakka bara fyrir okkur. Nei, þetta er búið að vera skemmtilegt hérna verið að segja. Svona, þetta er alltaf að vera skemmtilega eftir því sem svona... Losnar málbeina á okkur. Já, og lengur skal mannin reyna eins og hérna sagt er. Ég bara vil þakka fyrir mig líka. Sömuleiðis hér, Guðmundur, verið bless. Já,